Ӱкерік, ӱкерік. Пір хысха хынған ол, хыныбысхан пір хысха. Ол хыстың сазы узун полған. Тизегінҷе сас, сӱрместері полған. И ол сарнаҷаң, а ол кізі маллар сӱрҷең. Малларда же пістің холодильник полбаҷаң, рефрижератор полбаҷаң. Олар да, малларда иди сӱрҷеңнер. И ол хысха хынҷаң, аннаңар сарнаҷаң. Арғачах тағның азыра алтонҷа пасха чол пастым, алар хызымны ал полбин, алтын ахчамны кӧп тӧктім. А ол хыс аны вроде хынчам, хынминче полча иди. Ол ағаа сыйых пирзе, сыйыхтарын алча, а чағын пірдее кирбинче. Ну, ӱкерік хыс полған. Анаң ол паза полбинда, Абазазар сӱрче малларын, анда же тимір алҷаңнар, чис алҷаңнар. Анаң Минсуғзар алча, малларны сӱрҷең, анаң пазох сарнапча. Ирбенек тағның азыра иліг азыра чол пастым. Хынған хызымны ал полбин, кӱмӱс ахчамны кӧп чайдым. А ол ікі аттығ чӧрҷең. Пірсі мындағ полған. Сарығ тууп маймаамны сайға паспаанда сур пастым. Сарынған хызымны албаанда, сарығ чорғанаң тӱспеспін. Хызыл тууп маймаамны хумға паспаанда сур пастым. Хынған хызымны албаанда, хызыл чорғанаң тӱспеспін. Аның соонаң хайдағ, аның соонаң че ол полған Анчиска Добров. Ол же чӧрҷең Хызыл чирлерінде, Сағай чирлерінде, Хойбал чирлерінде чӧрген, ол сарынны сарнаан, прай сискен ол сарынны, тіпче. Сағай сарыннары, Хойбал сарыны, ниме, Хызылларның сарыны, прайзы ол сарынны пілче, а на самом деле ол кізі полған. Ана ол хысха тӧл партыр. Алтынын алча, кӱмӱзін алча. А позы хынызын пирбинче, ол ағаа саңай тӧл партыр, и алған, пір казачка полған, метиска. Ӱгерік, ӱгерік полған, хара састығ, улуғ харахтығ полған. И Анчиска Добров алған ол ікі палалығ хысты алып алған. Ипчіні. Позына алып алған. А ол, ниме, хынған хызы хайда даа пичелін сыххан. Ол хынған аларға, оказывается. Анаң 1940 чаа пастал сыхханда, Анчиска Добров чааға чӧрібіскен. А ол кемге, ниме, ол ипчіні алған же, ол ипчі ағаа пір пала таа пиртір. Чаанаң Анчиска Добров айланмаан. Анда чат халтыр. А олға тӧреен, олға тӧреен. Ӱгерік полған, иҷезі-абазы ӧскес, кӧк харахтығ, хара састығ тӧрептір. А Вот язва. Абазына пірдее кӧктібеен, хыстырды петелі урап чӧрген. Ӧкерік полған. А ол сарыны прайзы, ол сарыны халған, ол кізінің сарыны халған. Анчиска Добровтың сарыны полған. Анчиска Добров полтыр ол. А ол хаҷан да, хаҷан да, Контроль кӧрчем, сірер чоохтабинчаңар, ол сынап Анчиска Добровтың сарыны полған. Я? Ол хынған сарын кізілерге, кізілердің чӱреенде халған, ам аны прайзы сарнапча. Пластя, минің сарыным, пістің сарын. А ноға Лакунның сарыны чіли кір парған пьесада? Пьеса полған, чоохтадың. А ниме, ам аны, хайди, узарадыр оңдайнаң че. Кім, Михаил Коков, Акун сарыны, Акун ойыны пазылған, я. Ам кімге сарын кирек? Ӱн матырға че, Акунға. Я. Ам килген ниме сарылдыра, радио сарылдыра, анда кім, Анна Кирилловна Кокова тоғынған. Аның хыринда хайда тапсағ одырып алды, чатхан ойнап одырча. Чалдында, чалдында полған ол кирек, я. Анаң ниме парча анда, кім, Коков ойнап, ниме, сарнап одырча. И сарнап одырча. А, Ам ниме парча анда. Ну-ка, ну-ка, чоохтадах тіпче. Анаң ол, ниме, Акунның ырын анда хайлап, сарнап пирген. И ол аны кир салған, ниме сарнадыр. Акунның ыры, Акун ойынға аны кир салған, я. Кир салған, я. Аның оолғы, Анчиска Добровтың че, ол Анчиска Добров полған радиода тоғынған че. Аның оолғы Саша, Саша че, ам даа хазых ол. Усть-Ирбада староста пол тоғынча, амға кире. Мындағ сыдар, кандидат в мастера спорта по боксу, я. Ну, уғаа, ну, уғаа, ну, понятно, прай хыстар аны. Я. Ну, ноға ол аннаңар піс пілбинчебіс, я. Ол кӧп чыллар нимеде, Украинада чуртаптыр. Анаң пеер алдыра пенсия сығып алып та айланған пеер алдыра. Саша че. Айлан килгенде ниме. И чоохтап чоохтастырды че. А мағаа Анна Кирилловна ниме, пастап чоохтаан, аха. Так, андағ даа пу пірче, Сарығ тууп аймааны пасхан кізі Анчиска Добров. Анчиска Добров. А прай чон аны хынып, ол сарынны истіп, ол же мал сӱрчӱрген адарындар. Сарнаан, ол сарын прайзының кӧңніне кірген, аннаңар минің сарыным, минің сарыным. А ікі куплеті дее халбаан, Сарығ тууп аймааны аны пас салтырды. 45 чылда ол сарынны пасхан. Ещё, аның же ікінҷі чардығы пар ещё. Ікінҷі чардығы, ікінҷі чардығы пар. Мин аны газетаға сығарғам 80 чылларда. 80 чылларда аны сығарғам газетаға че. А так, олар сол, неме, халған, я, и так и ниме. Надо. А ол 80 чылларда мин аны пасхам, кімнің? Анна Кирилловна. Я, я. Клара Ефимовна уғаа мағаа сарнаҷаң, аның ікінҷі чардығын. Чох, мин ам кӧзідімге ам сірердең сурапчам, авторитетный орыстап чоохтаза чізе. Ам чонда чоохтаза, Анчиска Добровтың тахпағы тізім орта полар ба, алай саба полар ба? Чох. Анна Васильевна Курбижекованы, ой, кем? Альбина Васильевна. Альбина Васильевна Курбижекованы. Ол аны пасхан чоохтаан. Піс аны хада чох. Ол аны ниме чоохтаан. Аннаңар мин аны сарнаам. Таныхтар, что полған кізі полды тарчы че. Я. А, нимелердең, что чонның сарыны полған. Я, хызылларның, я, хаастарның, сағайларның, а нименің. Что мне пить? А, ниме, чонның хынған сарыны пол парған. Ол пол парған чонның хынған сарыны. Ну, Анчиска Добровтың тахпағы тибі. Я. Чох, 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 мин, ниме, что Анчиска Добровтың тахпағы тибессің аны же, потому что ол аның нимес, ол чонның тахпағы. Чонның, че, чонның. Ол же аны, ол сағын полбаан, ол аны тахпах сарнапча. Аннаңар ниме полды? Но мында ещё, кім, ікінҷі чардығы. Клара Ефимовна хайди чайхалып, чайхалып, хайди хындыр сарнаҷаң полды ікінҷі чардығын. Мин аның сӧстерін пазып ал, газетада сығарғам. Хайди ікінҷі чардығы полған? Сарығ тууп аймаан ікінҷі чардығы. Я, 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 А ӱзінҷі чардығы тезің син пар. Буға, ікінҷі чардығы. А, ікінҷі. Вот чонға ікінҷі чардығы читкен, а пастағылары читпеен. Ам аны, аннаңар тахпахты пирдім мин сеге. Ниме хостыра, ниме же? Полған, полған нименің же. Андағ таластар суралған же. Пірее кізі хайди даа сығар пастағы орынға же. А мин ам кемнің дее ол, Александр Добров че. Ол Ус Ирбарда анда староста полча, аалдың старостазы полча. Мин ниме? И нименің, хаҷан ол аны чоохтапча че. Прайзы ниме? Хайди чоохтирға. Ӱрін тоғынарға, я. Вот именно что, независимо от того, кемнің тахпағы, я. Хайдағ чонда сыххан ол диалектің смыслы. Так, кӧріңер ам, Анчиска Добров сірер тидір, вот Анчиска Добровтың ады сых парды чізе. Аны хайди пеер палғалыстырарға полып парча, анда даа кем ээзі, ол тахпахтың ээзі поларға кирек, хайдағ даа. Тахпахтың ээзі чон. Чон тахпағы. Чох, чон ол хайдағ даа тахпахтың ээзі пір кізі поларға кирек. Не, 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 не. Тахпах ол чон не, Сергей, в любом случае. Хайдағ даа полза, вот алыптығ нымахты че. Именно че ол Алтын Арығның пис вариант. Аны же хайдағ даа кізі сағыстап полча, кем-де же сағыстап полча. Илбек писательлер. Что? Илбек писательлер. Ниме, полғанда ниме, позын кӧдіртіп сағынча, в любом случае, че. Ну, аны, может, 17, может, 17 чыл векте. Может, 19 векте. Кем-де сарнаан аны. Кем-де сарнаан ол. Вот кӧр. Анзы орта, кем-де сарнаан, Анчиска Добров, ол, ниме, сарынын позына хайди-да идіп алған. Анчиска Добров ол же мал сӱрчеткен кізі полған. Анда мында ол сарын искеннер, аның соонаң чоохтаза, Анчиска Добров чаада ӱренді, я. А ол тахпах сарны хызы, аны хынған хызы. Чаа соонаң ол же пасха кізее ирге парып алған. Хайдағ-да, ол, ниме, ол хыстың ады пірдее халбаан. Анчиска Добровтың ады халтыр. Анаң ол хыс пасха кізее ирге парыбысхан. Хайдағ-да онағылды ир кізее парып алған. Ниме, чарбаан кізі тіпчелер. Чуртаан аның хада, а ол піди дее ол Анчиска Добровха хынған полған. Анаң соонаң ӱрер алнында ол ипчечік апчағына хынмаҷаң ол, анаң хада чуртаан, ирге парарға кирек полған, ағаа ирге парып алған. Анаң соонаң, ниме, ағырыбысхан ол хыс. Анаң ӱрер алнында ылғаҷаң, хурып пари прай, ылғаҷаң, итчең всё время, ниме, позының, ниме, Анчиска, Анчиска, Анчиска тіп ала, иди кӧрін пастыр. Да. Вот андағ хайдағ-да. Аны меге кем чоохтап пирген? Курбижекова Анна Васильевна. Альбина Васильевна, алай Альбина Васильевна. Альбина Васильевна. Аны чоохтаан. А піс анаң хада чоохтасханда, ол пу тахпахтаңар чоохтазып алғанда, ол аны чоохтаан. О, мин аны табырах ӱгренібіскем. Тахпах, ниме, чатханнаң ойнирға. А пу алнында сарнаан сӧстер, ол тахпах, Сарығ тууп маймаамның алнында сарнаан сӧстер. Сарығ тууп маймаамны ол. Чох, аның алнында сірер пая тахпахтар сарнаазар, анзы хайдағ сӧстер ол? Арғачыхтағның. Я, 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 я. Аны кем меге чоохтаан, Курбижекова чоохтаан. А аны сірерні сарнадыр ам, я? Я, а мин аның алнында пілбеем, піс ікілі куплет пілгебіс, Сарығ тууп маймаамны. А пастағылары полған ол Арғачыхтағның асыры, ол кізінің араның полтыр ол тахпах. А мин син пілчезің ме, хайдағ тахпах ол, суранда. Чоохтанғабыс аның, чоохтаан. А киртінчем, иди полар ол. Ол аны хынған ол хысха. Чағын пирче, ахча. Оларға атарнаң сӱріп, пеер мал сӱріп, ағаа алтыннар пирче, кӱмӱстер пирче, ахчазын чайча. Анзы кӱн чатхан, хайди пістің ам хыстар хайди полып парчалар. Ол меге хынча, прай меге, прай ниме пирер, Анчиска ағаа тӧӧй парған. Иди полғанда, чағын кирче. Анаң пазох чылтырапча. Чағын киріп алча, пазох чылтырапча. Анаң Анчиска Добров тӧӧй парып. Табаткина, о, Табаткина полған аның ниме. Казачка полған. Ікі палалығ ипчі халған. Апчағы ӱренді, ол аны Албастыр. Анаң хызы хайди мині тастап, ікі палалығ ипчіні алып алған, хайди иди, Табаткина ипчі, казачка полған. Ол аны метиска. Оларға пір пала таа киртір. Ӧкерік, сыны пӧзік полбаан, Табаткина чіли, абазы чіли ӧкерік полған. Ну, ниме, ипчі хатымаға тӱстір. А абазы хайда даа верный кізі полған. Ол Анчиска Добров че. Анаң соонаң тӧл парғанда ла андағ ипчі алып алтыр. Анна Васильевна кӧрдірек, Альбинанаң сурып ал, ол чахсы чоохтап пирер.